Xefe aldeia Oho Leten, Nestor Mendonça, preokupa ho mota Kololin, tanba fó ameasa ba komunidade nia vida. Xefe aldeia Oho Leten hato'o preokupasaun ne'e tanba dala barak ona mota refere ameasa estudante no komunidade sira labele hakat liu, tanba iha tempu udan korrente mota sa'e maka'as. Aldeia Likilakuana ho Oho Leten, iha ne'ebá iha mota rua. Iha ida maka tun ba iha ne'ebá, Kumau, ida mai fali Kololin tanba iha mota boot, labarik sira sei labele liu tanba impaktu iha ne'ebá. Fó risku boot hela. Karik. Liuliu iha tempu udan ne'e? Iha tempu udan. Karik ba iha nasionál atau ba governu sira sei hanoin karik ajuda hanesan buat ruma. Tanba liuliu ba aldeia Oho Leten ho Likilakuana. Ida-ne'e impaktu boot. Ai-moruk nia komunidade. Ne'e bele-bele inan-aman bele hasoru. Iha tuku 5, tuku 6 tanba sira sai iha tuku 5 maibé bisa-bisa bele to'o fali tuku 6 sira-ne'e, tuku 7 sira-ne'e, tanba saida, mota la fó balda ba ami. Ida-ne'e maka ha'u rekomenda. Aleinde ne'e, estrada ne'ebé liga ba aldeia Oho Leten Likilakuana daudaun ne'e aat impaktu husi udan, no komunidade sira labele asesu ho di'ak. Alves de Carvalho, GMN.